What a disaster. Mama. Ekundjire mbano. All right. Matu kakorisa ovakupwa. Ovakupe mina kwamba tu yata tjimanga kovakupwa. Atu kotoka. Onde nu. Mai tjo onde. So, a little bit of morning view. A little bit of morning view. Okay, mbo pondanda ya Yore mbo. Hapo, indji ya tjiti vi hapo, ye rihavere. Mbo Siena no Kamurongo. Mave tjiti vi hapo, mave cleana nokutjita vi. Okay, and here are the grooms. Hello. Kore. Yo. Ya, ingo nglo na ma risa ovakupe oka breakfast. Imbo ovakupe, ngo kemwe nga me hee mape ya tjo omukupe tu nangwari noho hi sokuharekwisana na o father yo boyfriend yandje. Ingwi ombuti mbuti kazondunge. Mu ri nawa uriri. Na kuri tji mwa penduka. Rutenga hi mu raere nu, mamu munika nawa. Mamu munika nawa. Now, how should I say? But you guys, you are looking so cool. Mwa pu, mwa kuva. Okutja kombunda mamu ritjinge rukwao. Yes. Ii. Ombo makundji nu, imbyo va zara uriri otjotjiwaṋa tji matji ya okuya nu, handje va komborora, mamu munu nu osima ndjo yometaha nu, owo va tjiti ko breakfast. Okutja nu, mamu keya metaha handje va komborora. This is a brother to me. I'm so happy to meet him in person. Ove uṋe mundu wandje omuwa? Ove uṋe? Suko kora. Suko engo u ri motenda ye noho. Ya, matu vloga. Hi na kurora kutja imbo opeṋe rukwao. Okay. Ii, moro. Kora. Ouṋe ngwi? Okandjou. Ii. Wa ha kutja vi? Matu fula nawa, tu ri mofarama. Mai mune mape munika vi? Matu paha omatenda. Eno engo ma korisa ovandu. It's not a live. It's not a live. It's a vlog for my YouTube channel. Is it okay for YouTube? Okay. I can't just. I'm not ready for this. Ah, you don't need to be ready. But anyway, how are you? How is everything? How is the vibe? You know, should I say it's similar, same as, you know, it gives us that home. Yes, that home vibe, that home feeling. Yo. And I go hungry, no? If you could talk that Otjiherero fluently, you could tell them. We can feel the vibe. Yes. Okay, haze every house. Okay, yeah. Let's enjoy. That's good. Thank you so much. Mbeni pe nongombe. Ozongombe. Muhuka meva rombanda ndji, u tuta otjikaiva nu u kapaha pona pe nozongombe. Oh, ze nwa mba. Oh, try it. How do they call this? Rotational grazing. Rotational grazing, right? So, okutja imba tji pa kururuka ve twara ku yarwe. Agriculture mbe rihongere. Okutja, so we are just in a camp. You know when they divide their farm into 10, into rotational grazing. And you know, those are my cattle there, if you can see those white and black ones are my cattle, you know. If you guys want any milk, you're welcome, more than welcome. All right. Okukamba, me ndji tare oungura wa yore mbwi, toho tji mamu tu munika nawa nai, toho pokuuta okungaame ngaame, here and there. Opuwo toho, eṱe mba twa kuta oukaiva, twe rikondera oumbanda, ya, kai yendere mondera. Twa komake uriri. Hii, oyo atu hi na kuyendera omutambo. Imba tu ri pofarama, indi etemba rozongombe, imbo omuriro, ngeno okaruwo, so, inḓo ozongombe nḓa, inḓo ozombonde nḓa. Uriri ku Mukuru tjiri otjiseu, inḓo ozotjiseu, inḓo ozombondi. Ozombondi, ovikoro otjikupetura, oviweyuweyu, otjoviṋa vyopehuri, zongange ya kuvare ndji mamu tja. Kaze umbirire za ṱa orutjindo, hinga kambaurwa, tumbura kamavako, ozombuze ovatwa ovikonye. Oonḓo zovipara ovikukutu tjinga za ṱa okuhungamasana nezuvo, inḓo ozombonde. Nai wa kuviungura. Twa penduka nawa, penduka nawa. Vyarwe. Okay. Good morning. Mamu fula vi? Kotjito nopo zombaze, me ku munu omupundu ouzeu, twa peha oimbakete. Kosala ndjo, ndi mai purwa kove nu. Me ke ku pa. Ii, kutja hi yenu. Okay. Okay. Rata ngwi, rata mo tja vi omambo ngu nao. Vakwetu, twa penduka nawa. Otjiwaṋa matji munika nawa, omuinyo wetu mau munika nawa. Pu tu ri mba ponanda ya Tiyakara mbi koningira. Okay. Oh. That's nice. Yeah. Okay, mamu kupisa omukweṋu weṋu. Me kupisa omusia wandje, omuatje omuṱena kwandje. All right. Oh. Mba wa kamanuka, ngunda ke ya kotoka. Wa kotoka. Wa kotoka. Opu me zu mbo wa kotoka. Okay. Tja mwa ruveze nai mu tu kuza pozongapi, po 12 mbo handje twa kuno. Handje ongaro ya tanauka. Ondangi. Ri ovandu ve ri mozo ougaona ouwa uriri, tji mave ungura ozo breakfast. Mwa penduka nawa amuhe. Ii. Iya. Ozondanda kazondanda mba ve ri programa va yenda notjisipili tji tji ukurama. Poo osola, poo vikwaye mbi. Hey, ovanatje mba UK mba nu kava nyanda, ovanatje va yenda notjisipili atjihe, full body. Kave na kuanga, kwa matu keritare mo full body, matu yesire. Okay, mba matu ya pondanda yomuvakupwa. Matu vanga okuningira okuhita movakupwa tu tje moro tu pite. Tji matu yenene okuyandjerwa. Morning. More, hi mwa penduka. Berna. Sí. O decoration, hi na kuyarisa ovakupwa kako, me yarisa o deco uriri, oviungura vya uno oviwa mbi. Ovya Kanuka uya noserekaze. Iya, ka live. Okay. Me vlog ko YouTube uriri mara me mu isa po. Ikore. Nawa kore. Mba vasa. Okay, okutja twe ya mondjuwo yovakupwa. Okay, imba pe no o decoration nu mondjuwo yovakupwa. Mo tjiwa oka texture ko natural things. Oukofo wo unique. This is so nice. Simple, small and cute. Na karwe mbeno. So everything Miss and Master Uhongora. Wow! This is for me. Ombopo ya Uhongora mba. Okay. Ombini toho, ombi oyohongora. Mbi vara ombini okutja mbi pe nokesa uvari rukwao warwe. Imba va tjitirwa breakfast. Wow, they're so cute. Okay, the decor seems, oh, everything is so, this is what we call a double wedding. Everything seems to be the same. Wow. Okay, mba pe noupeshumo mbo. And this is Mr. and Miss Kazondunge. Good. Congratulations to you guys. Congratulations. A big congratulations. Yeah. Oh, ondjuwo yovakupwa. Mba i nomarambe momututu, chandelier. Chandelier. All right. Me ndji pa ousemba kutja hi mu rekote uriri ko YouTube toho. Omake oviungura oviwa mbi mavi munika mbo, Jefro Engo, u ri kozongoro, ma ungura mundu wandje, ke ri movizeze. Wo, kora. Iyo puturi, opuri. Amba uṋe ngwina ovandu va ungura orusuvero nai. Otjikaiva tjandje matji u motjiuru katjimwe uriri. Ai mbe rihukura nu. Ozongaku uriri nḓu me yata na zo nḓa nu. Aye, oko kwavo matu kazara ozongaku ozonde, nai ngunda twa matu, indjo okurekehisa nu. Matu vloga me hee if you don't want. In case you don't want. In case you don't want. Mu ri pondanda? Mbi ri nawa, mu nokanyungu. Omundu hapo, wo. Kore, mwa penduka. Ai, me ku rekota tjirumendu. Hapo mu tjiti vi? Mu tjiti vi? Oh. Jefro engwi twa hakaenene rero face to face. Kape na mundu me ndji kendjera kutja Jefro kahure, hiso. Nde mu mwina omuini konyama, mba ṱunine ko. Sheshe the baller, Sheshe the baller. And Tracy the model. Apparently the upcoming slay queen of the Herero traditional attires. Matu undju na ozoiri tji maze tanauka. Makuko ozoiri tji maze tanauka. Metu tji umba omiriro uriri. Tjarwe, good morning. Kotso. Mamu nu i? Mbi kakonda. Ngunda e korisa ovandu vandje, ve kuramena o YouTube. Okutja mbo mbi kakonda. Akutu Jefro hapo ma kondjisa okuperera, poo ma tjiti vi? Mba tja vi, mbe mu rekota, me mu twa ko YouTube nokotso. Mu nohange. Hiyanga omundu ke ndji tonene ongoze kutja arikana we ndji rekotere mutu uriri. Wa rotara pi? Eh? Kamu ripatana. Mu nohange. Ino ovanatje va Muhadu va mapaga po munare. Ombo, mako kave ripatana. Eh? Ako masamenda, tjingaperi. Ako asamenda. Ingwa rara. Ingwa rara. Eṱe twa i. Hapo mbe ku korisa nao. Wa ri o hungire kwarwe nu. Ii. Imba mu tu na, ngahino mave vanga okutjita omuno movandu, katu trust ovakaendu tji mave tu kamburasana nai. Posi ya ombo ve rihanda, ngahino ave tjiwa kutja ve ungura. Ngatu kaende veno, ngatu yende tu yaruke puwo nu. Ondanda yotja, mutu ondja isiwa po kwambo yaruka uriri. Tja upi? Ii, ozombwise za sema, ngatu yende. Itja matu hakaene. Avi, katu na kuyaruka, matu kahana otjirongo mokati, atu yaruka, hi na kuyenda kwarwe. Imba mape ziki otjiuru nozonyu, matu vi esire ye. Moro, o content anu. Good morning. Morning, morning. Mamu ziki otjiuru nozonyu. Mu notjinamuinyo tjimbomba uriri. Okay, nambano mamu tjiti okahuri. Mave tjiti okahuri. Mbwae nu, this is just like taking us back home. Tao, oviṋa mavi fulisa ovandu esi. Tara mbwae ma tjiti nawa noho okutjita, omuise okamusoko, okamukoba ngeni. Ii, mavi yarura koresevate nawa uriri. Komivaepa ndjo omikandi vyetu uriri. A ka live o YouTube. Nao omurumendu movineya, nambano ngu isana ovakaendu vakwao musyovi. Mbi ri nawa omo. Opata ndji ndja haama rukuru uriri, mundu wandje, tarera ehuri ndo tji mari ungurwa. Epongo ryonomutima nomu. Epongo ryonomutima nu atja nayo. Mbwae, shishi, this is so. Ku Mukuru shishi. Ngatu yaruke koresevate. Ngatu tji yarukire uriri. Ii. Ondanda yetu po ya tjaronda. Okay, ondanda i noserekaze ndji ha nyanda ndji mai ungura oviungura pona kondanda ndjo yao ndji. Okuhepa. Iya. You gave me kisses and you blow my mind. On a wedding day, I'll be like, I just wanna get back, get it back. Back, get it back. I just wanna get back, get it back. Ndji pa omangani, ngani, baby, you give me ngani, ngani. Ororo wandje tha, I'm all you, baby. 695. Iya, matu yandjere omutenga Oscar Kuhongora, nokambo kaṱiṱi komokuhungira Masingara. Jenny? Geneva? Iya, okuhepa tjinene, omaundu omengi matu kakara nao, rika po, komitiye imwe mba. Wa pura omakafula. Iya, okuhepa, okuhepa, okuhepa. Okuhepa. Iya, ngatu ye mongungu, ngatu ye mongungu. Welcome, Mr. Kalondunge. Can you come forward, please? Mr. Kalondunge, ombo, ekura roye. Iya, matu ningi omunene woserekaze yetu. Ovandu ovanene nomasa pakati. Hi for you. Iya, matu ningire omunene wetu wa tjiwaṋa tjOkamurona. Pe nomundu mba pohihame uriri. Matu oro omukazona we. Pe nomundu. Ngunda avehe ya me ngunda e ri orongungo, omuatje wovakaendu vetu, kaku na mukaendu ngu kurama na ye. Okuhonga ozombuze kwa hapa vi? Ku ke he na mukaendu ngu orongungo. Okuhepa tjinene. Twa zemburura okatangero kokuhaamena omuinyo pehi kaṱiṱi. Omukazona woye mo mu tjiwa nawa. Mo mu tjiwa noho, nangwari oruveze rwoye noho. Ngati kutja ami me pata oruveze rondori ya mama woye ngu he po kombanda yetu. Mo rire ihe, mo rire ina. Otjiṋa otjiwa. Omurumendu woye ngwi, me ke ku kuramena po mouta amuhe. Oruveze tji wa koto ondorera, tji wa haama. Me mu record. Ove uṋe mo munika nawa, mu ndji tjatere. Ove? Wa have nani? Mama ve munika nawa. Hi. You guys are looking so cool. O hungire namba, namba revi munu. But it's so nice. Someone is here. Amukapasi kanori kwa sike. Poroporo maviyande. No, kore, wa munika nawa. You're so cute and beautiful. Thank you, Yore. Hi. Hello. Twe ya mbo. Mbo, una muwangwi. Veleka utakora. Indjo tu kaende veno. Hi. Hi. Twe ya mbo. Ouṋe ngo muwangwi. Kora. Hi. Twe ya mbo. Ombene mba. Ondwezu. Hi. Can we? Omuvero u ri pi? Ehe. Kore. Kore. Oh my gosh. What? Oh my God, why they say now? Hi. Oh my gosh. Hi. Tja tjituka nu. Tanaura, tanaura puteni ya. Kalife. Kalife. Hi. Ko mbi ku record. Kora mo munika nawa. 10 10 na. Matu karonda. Kuhanga. Matu karonda. Inga tu kaende, inga tu kaende moukoto, tu karonde mo life. Mo life moukoto. Shweki. Oh, you're looking so beautiful. I love the design. All right. Oh, o design yovandu ovengi. Focus, guys. Tu ri pomukandi Omapete. To tell you the truth, guys, ne? Gathering data for this wedding, it was hectic. Reason behind, the wedding was too big. The place was overcrowded, especially where the people went to okukakuta orukupo kOtjiveta nu. Va kasaneka kaṱiṱi moukoto sala. Mena rokutja orukupo orunene, poṋa opanene, you can't walk around collecting data. Sorry guys, but at least I did my best. I'm recording this now right from my, me rekodere okuza pondanda yandje. Okutja that's all. Omapeta, ovandu va kaza komukandi, va kaza kokukakuta orukupo, ovandu ve ri mozombanda nḓomauva, omauva, ovandu ombo va haama momauva, omauva, omauva, whatever color it is. Tji. Omuzunganise, mama, ngo muzunganise. Baby. Me undju o driver i kapite. Sake, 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 sake. Oh, kayata. Aiwa, tjove. Ii, mundu wa nyarikana. Yarura mwe, yarura mwe. Opa. Undje musiki kawe randa. What? Wa zu po omuyenda? Me munu kutja omuyenda. Mba munu kutja omuyenda. Otjiṋa tjo tjihimise tjaye. Pi, morokoha muatje wovakaendu vetu. Oto. Tjomuvanga rutjindwa ngo. Vakwetu, mba tja vi, mamu tjiti otjikeṋa? Orivesa, sorry ye ngo na pona va pe noumbamba. Tjomuvanga rutjindo. yakura. Mwe mu risaneke nawa nu. Okumuhuka. Mu ri nawa? Ii, eṋe ookateu nooune? Nooune? Osama. Okaenda. Omuyenda. Mba tja vi, congratulations on your union with your husband. Mamu munika nawa wina.